Anis ar lína tá Peadar ó Caomhánaigh ceann de chéad bhunaitheoirí na Pop Up Gaeltachtaí. A fada fáilte go dtí an chlár? Gur míle mágad Darren. Tá dea-nuacht a gut an bhí seo maidir leis na Pop Up Gaeltaí a fadar nach bhfuil ní hamháin san ard cathair ach timpeall na tíortha ar Caomháin agus timpeall an dea freisin a bhfuil? Yeah, tá gan éras ar bit héis gá bhliain de Éirinn na Pop Up Gaeltachtaí tá siad de rais beag bhunaitheoirí bhfuil le chéile sa Cobblestone I Átha Cliath ar an gcathrú lá fichead ach tá siad héis bheith arsúil le déanaí I glún taramh cúis bá hís I clún mBaile I gundé Peadar agus an áit ní eile ar fud an dea ina measc Lúndan. So tá sé raibh ar fad héis annach cuid ama agus mud ag fulling de réir na pandéime seo tá na Pop Up Gaeltachtaí ar ais agus tá daoine ag bualadh le chéile. Agus cinnte bhí cúpla Pop Up Gaeltacht ar fud an dea a dan le chéile ar líne ach ní léonú níos fearna bheith I deanta na ngáil agus I gulamach agus súpóanta san ihe agus tá muid Harbh buíoch go bhfuil ar náis agus leúna dé bei sé ddíreach mar an ggéin agus na seanachín. Yes, dea-nuacht ag seo agus leúnmh dé ní bheith nachthú maidir a Covid chun na srianta a bheith teacht arás, you know. An féidir níos mó sunnaí a thuairt amach maidir leis an ihe sa Cobblestone an teachn si hiún? Yeah, well, an rud is intí faoi Pop Up Gaeltacht nach gúil sé Harbh siimplí. Ben muid instant Cobblestones hart ar a hocht de clog go dtí dearna ihe agus mátá gailge agat nó mátá tú ag fém na gailge nó mátá tú géirí de chuil gailge a úsáid nó clachta tá fáilte ós bheling agus sin é cóisiimplí sin beag deise go bualadh le gail ó gacéin Cornell den tír agus ní léon réalacha ní léon scrúdú untrála ní bheith aontain na chur breúir den échar an tain rud ná go memó down agus go memó gailech agus go memó gáil agus ag ban súpas cóúidir a chéile. Ok, chunas gur féidir le héistóirí níor a bheith a bheith ar an áras maidir leis na tionscan na Pop Up Gaeltachtaí a fear ní hamháin na maidir Átha Cliath ach timpeall na cruinne timpeall na tír agus timpeall an dea freisin a seo amach? An bailach is éifeachtaí le éis sin a dhéanamh ná dtír a cuardach dhéanamh ar Pop Up Gaeltacht ar Facebook nó ar Twitter. Is tí na meán sosiálta is tócha an bailach is fearr úsáid an déine chun ólas a chur amach faoin na Pop Up Gaeltachtaí agus ní bheith éon Pop Up Gaeltacht ann murcht na meán sosiálta mar tá sé Harbh éasca ólas a chur amach sé an aisce do dhaoine agus tuisc sin úsáid an cuid is módas na Pop Up Gaeltachtaí ar fud an dea úsáid siad lehannig Facebook nó grúpi Facebook chun ólas a thuirt amach maidir le cáthart to make siad an chéad eile so tá lehanach Facebook mar hampla ag Pop Up Gaeltacht cúis bá tá ceann ag Pop Up Gaeltacht clún mBaile Pop Up Gaeltacht Corcaí Pop Up Gaeltacht Lúndan agus chuileáid eile Pop Up Gaeltacht Nua-Eabhrac tá siad ar fad ar Facebook agus ar Twitter agus dar nóid denna bhfuil iirecht an scéile chur amach ins na meán áitiúla chomá so bíonn siad ar an radio áitiúil cosúla níor FM agus bíonn siad ins na nuacht an áitiúla chomá nar a agriítaríad. Don phríomh ceann an chéad ceann riamh an ceann bhunaitheoirí maihéin agus oscar I Átha Cliath úsáid muid na Facebook agus Twitter agus Instagram sin bailach is fearr agus is fusa le hólas a chur amach.